kááł. Yá'át'ééh nihidíínii dali shik'éí dóó shałta'áásįįł. Ch'iyáán báá ííł'íní danołí. Náneezkaadi atsi' nímasii ałch'įʼ ályaa naanahanii dóó t'áá áłts'íísígo naalyéhí. Naanahaniigo t'áá ánít'íní nanilnísh. Ła' shį́į́ t'áá howandi nikéyah hiz'ą́ądi dóó na'ałchíní nsóóké baa áhólíyá. Ahéheeʼ nihinaanish dahólǫ́ǫgo ndaałnish. Háádóó shį́į́ nda'soogiz ch'iyáán ál'íní dóodaats'í, nchidíbiiyi' dóodaats'í, dóó t'óó howandi t'áado íits'áásí nítá. Shí niłgonishłǫ́ díí níłch'i biihaneʼ nihéeyiyiiłníí bee'idziilii bee'ihótąʼ kwe'é nihikéyah bikáa'gii. Ha'íshaʼ k'achį́ hahodoolzhish? Áádí hóneenáánigi. T'áá kǫ́ǫ́ dahaneʼ. Díí damóobiyi' diné bídahooyaʼ bina'idíkid dóó diné bisiláo biłiz'ání dóó diné dahikah dóó diné doobéé dahozindah. Ałtséedigii éí Tyson bíiyáazii akéediyiiltsą́ chínlíidi bini'int'ááts'ózí tááts'áadah naadiin dóó ba'an naadiin ashlaʼ yihahę́ędą́ą́. Tádiin dóó ba'an seebíí binááhih astiin. Haneʼ niheedahólǫ́ǫgo t'áá shoodí koji dahodoołni. Náhást'éí naaki seebíí seebíí tsosts'id áłáá hastą́ą́ áłáá áłá'a. Áádí hóneenáánigi éí Philip Bedonie Jr. ashlaʼ diin dóó ba'an ashlaʼ binááhihgo hastiin. Akéediyiiltsą́ą́dí éí naatsis'ą́ądi akéediyiiltsą́ bini'int'áátsoh tááts'áadah naadiin dóó ba'an naadiin ashlaʼ yoołkáłę́ędą́ą́. Haneʼ niheedahólǫ́ǫ éí koji dahodoolni. Náhást'éí naaki seebíí hastą́ą́ náhást'éí tsosts'id ashlaʼ hastą́ą́ nazbas nazbas. Hóneenáánigi éí Kyle Nelson Anderson tádiin dóó ba'an dį́į́ʼ binááhih. Akéediyiiltsą́needą́ą́ éí haneʼ Tariana akéediyił ahiiltsą́ bini'int'áátsoh tseebíí naadiin dóó ba'an naadiin ashlaʼ yoołkáłę́ędą́ą́. Haneʼ niheedahólǫ́ǫ éí náhást'éí naaki seebíí seebíí tsosts'id áłáá hastą́ą́ áłáá áłá'a áłá'a hóó dahodoolni. Hóneenáánigi éí Winona Selinky hastą́ą́ts'áadah binááhihgo. Béésh dizch'íizhiidi hastą́ą́ts'áadah binááhih Winona Selinky. Akéediyiiltsą́ bini'int'áátsoh naadiin łaʼ naadiin dóó ba'an naadiin ashlaʼ yę́ędą́ą́. Haneʼ niheedahólǫ́ǫ éí koji dahodoolni. Náhást'éí naaki seebíí seebíí tsosts'id áłáá hastą́ą́ áłá'a áłáá áłá'a. Áádí hóneenáánigi éí diné bíndahosdzin Tariana Benali díí asdzání bik'ina'neetą́ą́ʼ dóó doo'ót'éhí dahodoo'niid. Áádóó Ronald Yazzie iłdóʼ bik'ina'neetą́ą́ʼ dóó doo'ót'éhí dahodoo'niid. Elijah Janae Jimenez iłdóʼ bik'ina'neetą́ą́ʼ dóó doo'ót'éhí dahodoo'niid. Íshį́į́ ahéheeʼ dooleeł áá yisihodoo káa ndałghoʼ dóó haneʼ da nikich'indahołni dóó siláo bich'indahołni anahjahígíí ahéheeʼ dooleeł. Áádí hóneenáánigi łaʼ daadzaa adą́ą́dą́ bee'aandítį́hí łaʼ nináá dasiigiz tsé íi'áhí howan ániidí nináá nálíyá. Beenáás nináá deeltáál howan doobeedahólóníí beenáás hoolzhish diné kéé hat'į́įdi bee'aanidítį́hí łaʼ baa náána'nilgo beehojoobaʼ dóó hółdzilee náá dahoo'aʼ. Diné kéé hat'į́įdi yiyoołnááł yinidaalnish bee'ahééhwiindzin howan hólǫ́ǫ dooleeł yik'é ádahoolííł. Di'ee hodoo Leonard Yazzie dóó Charlotte Yazzie nizhónóó howan beehazlį́į́ʼ. Áádóó hóneenáánigi éí bini'int'áátsoh tseebííts'áadah áłchíní dóó yiłdabaghaníí yiłndaalnishí bich'indahalyéhí bá dihnáá hidees'nil. Bik'é hináá hooshłaa tádiin dóó ba'an nááhih diné yibaʼ naháaztą́ągo. Aláąhjiʼ dasidáhí Thomas Cody dóó bándaalnishí baa ahééhwiinidzin dį́į́ dineez nádiin dóó ba'an ashlaʼ diin dóó ba'an hastą́ą́ haz'ą́ da'íníísh. Ndaalnishí naadiin naaki sindáo t'áłáá béeso yiłhįsh k'eko bá de'ádaalnéé. Díí áłchíní bik'e déest'į́į́ʼ biłda'íníísh baa ahééhwiindzin dóó beebíighah asdzí binaanish ádeeł'í. Áádóó hóneenáánigi ch'ínílí t'íists'ózí tsé hootsoh dóó naat'ą́ą́ niinééz diné bá áłchíní baa áháyá dóó biłna'an. Áádóó hóneenáánigi éí tsé ch'ízhí haz'ánígii bik'e hináá hooshłaa tóó yá'át'ééhii dóó Tó nichó hasht'adaalne' bee anída'ałgo' hashtádęęh dóba'aa táá' damííl dóba'aa tsosts'id neeznádęęh dóba'aa ashladiin béehsgo bábik'eh áhoolyaa. Bee tóshjeełeeye' naaznil biyi'íí hadahald'oodí íídíí bida'deezhnish béehsgo bee háá hodidoolnííł naoodahíí dinék'ee aan hool'á. Yaa ádahalyá yił dadeeshnish hastwíísáanii baa áhányá bee bíká' anída'ałgo' bee haz'ánígii bił hasígo yeehiináa dooleeł. Iiná ba bił haz'ání dóó yidadeeshnish dóó níłch'itso tádęęh t'ááłá'á naadiin dóba'aa naadiin hastą́ą́ yihá ałtso łahoodzaa dooleeł. Áádóó áhót'óo bíkwííshį́į́ diné bikéé bikááó táá' naaznilí bił naaz'ą́ągo bee lánáá ástłíí iłdóʼ. Áádóó hóne'énáánígíí éí diné ałnáá hoo'naał hoyoołnááł dahiká dóó táá' damííl ntsaa dóba'aa ashla' ts'áadah béehsgo ba'aa silį́į́' diné dahiká yich'į' yeeníłnii'díí bee baa shił hózhó bee nihił náhodeeshni aláahdi ánéelnąą'go diné bá nda'inish dóó yah ayiinííł. Diné dahiká Wyoming, Montana kéyah nahaz'á bikáá' intake bidziilgo deeyílníísh bits'ą́ą́dí' béehsgo nahaanahinideé neeznádęęh dóba'aa tádęęh damííl ntsaa béehsgo dóba'aa bee hanáá hoolzhíísh. Intake bee da'íníísh biyi' góne' naanish bee áhoolnííł bee bíighah sízí díí iłdóʼ baa ahééhnisin yee łahoolííł dóó yeesizínígíí. Áádóó hóne'énáánígíí éí áyisíí binida'azhnish. Shidine'é k'ad nihinaat'á ábidohní díí bee haz'áanii názbas naaki áłá'á náhást'éí naadiin ashla' łahgóó ánálneehgo bee nihinahad'a siláá dóó bee ndoolnish. Ashlají hadzii díí t'áá táa'go bił haz'ą́ą́ dóó yee ndoolnish bá ndoolyééł yee diné dahiká adoolgół. Nihí béésh baa dasa'ání bee ahił hołne' dóó bidohní díí bee lá'ołee bee ałhíighah siidzį́į́ dooleeł bee nihitsheʼ dooleeł. Díí áát'ééní' táa'go bił ts'ádahasdzo shí shił haz'ą́ą́ dóó bé bił ndahaz'ą́ą́ dóó nílį́į́ gold bił haz'ą́ą́jí. Áyisí bee da'didoonishígíí éidígíí béehsgo bábijaa ádidołííł. Hat'óó éí bíighah dooleeł bidishnóó hat'óó hane'eł bích'i íishłaa. Zhóshí éí hojí shí shił haz'ą́ą́jí áyóó áásíí stą́ą́' názbas shandeezzo. Áhót'éeni dííjí yaa íijééʼ dóó ii'ą́ągo shį́į́ yéego bá hodoozįįł ádats'í áshǫǫ nizhónóó shaansí dadeezkééz dóó béehsgo shíyihndeezzo iłdóʼ. Áádóó bíkwííshį́į́ iłdóʼ kéésinilo stą́ą́ dazí tádęęh dóba'aa náhást'éí hojí diné bidant'áá bił ndahaz'ą́ą́jí iłdóʼ. Béehsgo deenízin bee da'didoonishígíí éí hodaat'óo bééh iłdóʼ áájí béésh baa has'ání áhót'óo yaa yádaałtíígíí. Áyisí bee ch'aa doodááł dóó bik'eh doodį́į́ł dóó naaltsoos dabik'é ndoolyééł dóó béésh bee hine'é dabik'é dooleeł daanínígíí. Nihí iłdóʼ áhót'óo hojí áyisí ba'óhoo niháá dayiilaa áshǫǫ dats'í díí dats'í ii'ą́ągo dats'í ha'íngis iłłį́ na'áá dóó náwajį dats'í háíshí da' ha'íngis dííjí béésh baa has'ání yaa iijee hanóó hane'eł ch'ihólyaa. Áshǫǫ dats'í ii'ą́ągo nizhónóó bee haz'áanii heedeediilaa dóó béehsgo bídahasł'ǫ́. Chidoo éí béehsgo ádeni stą́ą́ dats'í sosts'idiin dóba'aa ashla' damííl ntsaa doo ha k'ideezóo da díí bee da'didoonish ha'nínígíí. Éí hónéelną́ą́' t'adiisiłtsooz áádóó iłdóʼ nílį́į́ azish niłhin bidi'nínígíí. Iłdóʼ éí stą́ą́' dats'í ashla' dineezádęęh damííl ntsaa iłdóʼ hónéelną́ą́' diné bikéé bikáá áyisí bee da'didoonishígíí doo ha bits'ádzóo da iłdóʼ éí hót'óo iłdóʼ baa ntsídaakees dooleeł. Áádóó iłdóʼ nílį́į́ iłdóʼ ła' béehsgo náánástsooz bee bidójíhígíí. Éí ashla' dineezádęęh dóba'aa naadiin áłá'á damííl ntsaa bee bidójyóo. Éí iłdóʼ doo ha yéego bihodit'áa da. Áát'ééni iłłį́ náhiisdzoo dats'í áłá'á damííl tso doo ha yéego díí bee dadoolnííł ha'níí da. Áádóó iłdóʼ hodóó bee nihił náháshni. Zhóshí éí diné binant'áá nishłį́ díí béésh baa has'ání yee lánda'ilee dóó béehsgo bídahasł'ǫ́ díí dílííł hodi'nio éí áádóó shí sheełhish bee lá'ashlee áádóó éí bee ch'éshnish. Éí shí baa hodanosin díí áshǫǫ shí dant'áá díí atiinil ch'idílííł ha'nóó da diné nda'ookaał éí hót'óo. Ałdóʼ ndabidishnii áyisí na béésh baa has'ání bee shił hóyíndilne'ígíí áhót'óo bee bił hodíílni chóí áájí bee haz'áanii deyózóó dóó ha'íshíí bee da'didoonish dóó ha'íshíí náá dadoolnííł dóó béehsgo bídahasł'ǫ́ bee hodooníłígíí chóí áájí binaanish áádóó nda shí shaanáánáłgish bee lá'ashlee dóó nda éí áádóó bee ch'éshnish áát'ééní shandaalnishígíí bee ch'éshnish. Éí hoot'óó shóbáʼ hódanłsin doleil, éí hoot'óó doleil, áádóó áshǫ́ éí áánzhígíníí shį́įłch'íhoot'áá doleil. Áát'éé ní táá'go Diné biwáá Shindǫǫ biłaz'áájín jíníí bééso bá ndaasdzo doleil. Jidoo éí bééso óden dandísh'ni. Áá yísí Diné bikééi bikáa, yísí náhóót'iʼ jíníí biláaho bídaneel'áo bééso bits'ádaasdzogo jíníí ałch'ídahodoolní jódííni. Áá hwííjín Diné bikééi bikáa tádásháaho á'éí yá baa ya'átgiʼ atįįn ałch'ídadoolnííł łeizh bei da'atįįnígíí da'ááłts'ííso tsáwózhí da bikáa ndaasdziido bíígah doleil. Dónílé hayaan ńda'aldahígíí hawan da shábíl'doot'áa áhoyání da hawan da shábikáa doolwoł dónílé da silááo da áá yísí bínáádníí doo'nił dónílé da da'adánóó dóó naanish dahólǫ́ǫ doleil. Dadohnóó da éí shíłgo áá hoot'óó nhábaa ntsískees éí bíni'naa béésh baa haz'ándeestsé da shohéehkhaho lá. Áá yísí nzhígíníí łikánoo da síí bee'í hódoonnííł Diné bikééi bikáa bihiz'áanii dadooso áádóó bééso bídahasł'ǫ́ éí bíígah doleil ndísh'ni. Éí bíni'naa da áá yísí bíígah łahti íshídi'níí da hááshį́į́ saa da nahásh'nííł da. Jóshí da baa ntsískees áá hayúyeʼ Diné bikééi bikáa Diné badahajoobáakéí da hat'íí ha'íshí bíninyé láájįʼ naat'áanii nishłǫ́ǫ bíígah hádishníí doleil t'óonsǫǫ da. Íshí áhódashiłníí da shí dóó hodók'é dóó tsadizin dóó díiyeʼ bininyé naat'áanii da nikidiilyaa éí bee doleil t'óndísh'ni. Éíshį́į́ hót'éé doleil díí kwiishį́į́ náádéézido da díí da ła' éí bééso baa yéíłtígíí nzhíníí náánásdzogo bíígah doleil nsǫǫ da baa ntsískees. Éíshį́į́ bee doleil áádóó hóneenánígíí éínílé biniʼ nt'á'tso tsosts'i ts'áada tséch'ízhí ałah na'ádleehgi ałah siidlį́į́ʼ kéé hat'íinii yaa bíniʼ si'ání yaa yáltgiʼ hawan t'ahdoo ałtskǫ ádaalinéeh da yah ńda'aldahí t'ahdoo ałtskǫ ádaalinéeh da dóó tó ndaatsi dóó doohą da yaa ńdaat'į́įgo yisíilts'ą́ą'go yeeshildahoolniʼ. Atįįn doo hasht'edaat'éí da díí biniinaa náásili'į́ yiniists'ahdaakha dóó biniinaa doo baa dahwiizt'iʼ da ńdahadleeh. Shí bééso ła' náádidoo'nił bininyé nináánástáa doo bidíiniin áádóó áídą́ą́ʼ ła' bá ndaasdzohígíí ARPA bei da'íníshį́į́ dóó ałtskǫ ádahodoolnííł dóó Diné íiyisíí yaa yáltgiʼ baa nídidoot'ááł bei ndeilnisho díinii éí áadi łah siidlį́į́ʼ. Áá yísí naat'áanii danłínígíí héheʼ táʼ naaznilí nzhígíníí nhádahoł'a da áát'éé ní nzhíníí łéésinilo iłgił ndahosiilniʼ áádóó láádìʼ shí ndahideezínígíí ałdóʼ haneʼ bich'įʼ hódaałdaa. Áádóó łóʼ béésh baa haz'án yá naalnishígíí ałdóʼ nzhíníí áá bee ałdóʼ áádóó tóó sidáao yiists'ą́ąʼ óuʼ shíshį́į́ aají doleil ha'nóoyeʼ nzhíníí tséch'ízhí Diné kéé dahat'ínígíí iłgił ndahosiilniʼ. Áádóó łóʼ díí áá yísí baa shį́įłgózhí shízhįʼ íishlaa ndoonish bei ałghadeet'aahii bii ałah na'ádleeh ánii ánaadoolnííł díí na'ni'á hayázhígi ninaadeezidgo dóó naaki da ts'ínaadeezidgo bida'didoonish áá yísí naaltsoos hadilyaa. Díí bei hanááhodoolzhish kwa'é Diné kéé hat'íinii kin ashlaʼ dimííl dik'ą́ągo késiláʼ hónłtsogo naanish bá haz'án yah ńda'aldah ch'iyáán ál'į́ dóó ałah na'ádleeh bá hótsaago ádoolnííł náasjigo ntsaago ninaadeeltáá díí Diné na'ni'á hayázhí Diné kéé hat'íinii bá doleil. Áádóó ła' áájí niki béésh baa haz'án áá yísí yéego yinaashnish Casey Johnson bidinóó nzhígíníí áá hwííjí hane'é shích'įʼ náyiil'ii náyiiltąsh haho lá nízhįʼ bikáa ánilé ha'nóó k'adí nahadáándaʼ nzhíníí shízhįʼ bikáa íishlaa áádóó hodíínáago shį́į́ da'didoonish ááji kéé dahat'ínígíí nzhígíníí táʼ naaznilí biłaz'ánígíí yá'át'éého ndoolts'íł nsǫǫ kán baa ntsískees. Áádóó hóneenánígíí biniʼ nt'á'tso naadiindį́į́ʼ tséyaató binaat'áanii bił ałah sílį́į́ʼ ałdóʼ dóó akwa'é kéé hat'íinii baa yádootki haashį́į́ nízáádí bei ach'įʼ náhóót'iʼ hawan hasht'ehoolnííł naanish dóó óltaʼ bei ánídahazt'iʼ kéé hat'íinii tó atsinł'įsh atįįn hasht'edadoolnííł yaa yáltgiʼ naat'áanii yaa yáltgiʼ haashį́ hasi bei hasht'ehodoolnííł dóó yéego bei náhóót'i'í biniʼ doonish bei náhooł'aʼ binideeshnish díí biniinaa doo nihiináa doo díí biniinaa doo ánéhígíí nahgóó kódoolnííł tséyaató bei bíka'adiilwoł bei bíigah yidiitsiil ha'nóó. Éí ałdóʼ áá hónáánát'óo nzhíníí táʼ naaznilí hwa'é nołínígíí héheʼ tséyaató táʼ naaznilí naat'áanii nołínígíí dóó bá ndaałnishígíí ałdóʼ nzhígíníí áá yísí kéyah ałah hoot'óo baa náhát'į́. Jó doo yá'át'éé ní iłgiłt'éí da Diné bikééi bikáa kéyah bíhodéét'ígíí ła'éí diné biwáshingtoon bindayisnii áádóó éí nihíndahisiilniígíí biniinaa éí nááltąʼ nilii háajii shį́į́ bił hadahołtsoojí, yootóójí bił hahołtsoojí, éí nááltąʼ bich'i hóndayiil'į́. Éí dabaa yádahsiiltiʼ jooʼ éí diné bił hahołtsoo bił áádóó éí yik'í na'iilí. Éí nijinóó hashoo Báhozin t'óó Otiin ałdoo áyisí. Ałdoo hóndishni áásíí áłheełt'óó diné bikéyah bikáá Otiin. Éí biniinaa áásíí naakidi naakidi neezídiin dimiil ntsaa hóneelááʼ bá niiljaaʼgo ánihíʼ diné bikéyah bikáá bibéesoo nizhónóó hoolyaa áát'ééní yát'éí dooleeł nisoo. Áadaa ts'í ałdoo naadiin hádiin diné dadeeshnisoo chidínaanaʼ ádóó chidítsoh da aléénaa łeezh dóó tiin da nizhónóó bee hódooniłígíí ndeeyéégo bíigaa dooleeł nisoo. Éí da ts'í áshoo díihahígíí nizhónóó beeláʼ dooleeł nisoo dabaa nitsískees éí hót'óó. Díí da nilii tiin da biyaa da bééshiilk'ool loo biyaa bighadaas'á hóne'éí tóch'i da nilínígíí. Éí da yádaat'éhígíí diné bikéyah bikáá áát'ééní deenízin. Áádóó hóne'énánígíí ałhééʼ dahojoolziinh damóoyá zhí yę́ędą́ą́ʼ ch'óshgayiib dziil bikáa'di dzi'izí bee ałk'íʼ yiildééh naadiin sintsitą́ą́góó. Áada shí'itah da'níłts'ą́ą́dę́ę́ʼ diné ał'ąą áłts'íís bił neeni ádeeyiilaa dziil bikáa'di naaki ałkéí ílkid dóó bi'ąą dízdiin dóó dahalzhin íishłaa. Áádóó ałdoo bił iina'sh'ínígíí Jasmine Blackwater Nygren. Éí ałdoo áyisí, éí ałdoo dzi'izí bił hadoolghod ałdoo áyisí dahozhónyeeʼ. Nilii dził bikáa'di dzi'izí shiłiilghałę́ędą́ą́ʼ t'óó baa nitsískees áásíí ałk'idą́ą́ʼ daa ts'í nikimásání dóó nikichee dóó nikimásání. Áyisí nizhónóó áadi kéé dahat'į́į́dę́ę́ʼ nisoo dabaa nitsískees anát'ą́ą́ʼ dabaa nitsískees. Hót'óó da ts'í áyisí éí da ts'í biniinaa dahayóóndę́ę́ʼ nisoo dabaa nitsískees áásíí nitsáhákees dóó áts'íís da ádahoot'éhígíí nizhónóó yaadahałyą́ą́ dóó nizhónóó nikizaa yee yádaałti'go nikitsodizin da áyisí yee dahikandę́ę́ʼ nisoo dabaa nitsískees éí áadi stą́ą́ʼ da ts'í nit'ááʼ kéé ílkid áadi dzi'izí shiłiilghałoo. Éí hójí Oak diné dahikah. Áájí diné dahikah áyisí nizhónóó Tom Rickenbach bidinóó áájí yiyołghoł ayóo baa shałózhǫ́ǫ́łii yistsé ayóo baa áhwiinít'į́į́ éí áájí bá ndaałnishígíí dóó bikáá anajáhígíí ałdoo héheeʼ dooleeł. Áádóó ałdoo béésh łigayiiłį́į́ʼ ałdoo éí áájí dzi'izí éí ałdoo áájí ka'ííjééʼ ałdoo dóó héheeʼ danízáádę́ę́ʼ nda'isdeeʼ dabinááłígíí bíigaa yee atah áda'iilaa. Áádóó damóo dóó dį́į́jí binint'ą́ą́ʼtso tseebíí ts'áahtahę́ędą́ą́ʼ séch'ízhí ałah na'ádleehígíí hizhdiiłnáá tááʼ tsintsitą́ nizhdiijeh akéedi bił hoo'aa ch'í nílí bił hahooltsoojí naadiin dóó ba'ąą ashdlaʼ yahah na'ádleeh atah honiidlóónt'ééʼ. Díigi át'éego bił ndahoo'aa bee atah yá'áhoot'ééh dóó bee k'éhwiindzin bił ahí na'iilda. Díí bee náásjiʼ bee hółdzil dóó bee ádił hodílyingo oodááł. Éí da nizhónóó áda'ołaaígíí héheeʼ dooleeł. Áádóó hóne'énánígíí éí baanáá dahwiilzhíísh Népii ch'iyáán naa'nii yił dahoł'aah nda'iiníísh bini'int'ą́ą́ʼtso naadiin hastą́ą́góó tódínééshzhee'gi. Neeznáadigo hahalzhíísh dooleeł dahowan t'ááłáá oolghoł bee nihánahaz'ą́ą́ dooleeł. Na'idíkin keedah álóo hoji dahodołni. Náhást'éí naaki seebíí hastą́ą́ náhást'éí tsosts'í ashdlaʼ ashdlaʼ naaki názbas áájiʼ dahodołni. Éí tódínééshzheeʼ yiskáágo neeznáago shį́į́ tááʼ naazleelí bił haz'ą́ągi. Népii námasii dóó k'ą́ą́ dóó naa'ółí daa ádaat'énígíí áyisí nizhónóó yee náánájeeh dooleeł. Áadi shį́į́ łaʼ shándaazlíshgi áadi shį́į́ káá náánájeeh dooleeł ałdoo. Éí shį́į́ áadi ałdoo k'é dóó yá'át'ééh náándan nikididoo'niil. Áádóó hóne'énánígíí éí neeznádiin dóó ba'ąą naaki ts'áadah nááhaii náhookosjiʼ diné neeni nee'aa damóo dóó naakijí bini'int'ą́ą́ʼtso tádiin yoołkááłgo hahalzhíísh. Áádóó nílíí damóo ghaanjiʼ ashdla'jiʼ naat'áaniinéezdi yootóó baa nínáádiildeeʼ dooleeł ałah aláahgo dinááhaii diné neeni niyiił'aahgo diné dahikah dóó dį́į́ʼ ahí diidzo ahí néekah neest'ąʼ dóó bee ał'áa hojoobaʼ yee naaldeeh dooleeł. Áadi shį́į́ ałdoo áhooyónda da k'é ałdoo daahildii'niil áyídą́ą́ʼ jich'inááhoolzhish éí. Áadi shį́į́ nááná dooleeł łį́į́ shį́į́ atah shiłhanáadiilyee dooleeł. Áádóó áyídą́ą́ʼ áájiʼ náá oolkid hodóyeʼ diné binint'ą́ą́ʼ Dr. Buu Nygren áyídą́ą́ʼ hoji oolkid áłtsóh éí. Ahéheeʼ dóó damóogo shį́į́ hanáá'jígis ahéheeʼ áyisí biyiʼ náánááhoodzaa ayóo baa náhasingo nihił náháshni. Nihił shį́į́ baa hózhǫ́ ńdaʼ ísínółts'įį. Shí ákóńsht'é, baa shił hózhǫ́ǫł. Naanish ádaałnííł bee nihił ííshjá ánáhóosh'įį. Baa héełsin nihá naanish ííli'í. Bił danihighanii dóó bił kééhot'ínígíí biniyéii hólǫ́ǫgo bíigahyeet'į́į́ dóó t'áásízíí dóó hót'é. Náánágo shį́į́ diyin nik'ijidlíigo diyin dine'é náá ádahaliiyáago dóó náá dámóogo ahił náá dahodiilníhéí. Ahéhee' dooleiił, hágóóneeʼ dooleiił. Yá'át'ééh, shik'éí dóó shidine'é hodóóyá' diné binint'áá Dr. Buu Nygren. A'íídą́ą́ʼ damóo dóó díjí biniʼ nt'áátso naadiin nishłaʼ naadiin nób'ąą naadiin. Yá'át'ééh sh'ééłt'áá hásiił, good afternoon. Ahéhee' shinint'ai Honorable President Dr. Nygren. Áádóó da'isínółts'ą́ą́'gíí ahéhee' dooleiił kǫ́ǫ́ éiyá hanááda'soogiz dóó kǫ́ǫ́ shį́į́ hani'nilínígíí nihich'įʼ náádeilneeh dooleiił. Shí nishiyéhígíí éiyá Shaunavon Dale nishiyé. Áádóó, I'm the Executive Director for the Division of General Services. Good afternoon, everybody tuning in this afternoon. I want to wish you a wonderful Thursday afternoon here from Window Rock, Arizona, to everybody tuning in online throughout the world. So thank you and good afternoon. Just wanted to share some updates on behalf of the Division of General Services. Time was afforded to us this week again. I did provide an update last week, so we're going 2 weeks in a row providing some updates. What I'll do is I'll share some information with other programs that I did not discuss last week, and just kind of give you an overview of what we're working on from the Division of General Services perspective to help the Navajo Nation government in its operation and efficiency from working with our local communities, our people within our government as well. As we all know, fair season is upon us. We're well halfway through all of our local Navajo Nation fairs. The biggest one here just finished up here a couple weeks ago, the Navajo Nation Fair, the official fair of the Navajo Nation government. Tremendous success, in my opinion. Went off with little incident. We're great from an insurance perspective. Being a division director who oversees the insurance programs, of course, that's always welcoming and a sigh of relief when we have low incident rates for the fairgrounds and its activities there. But I want to commend everybody for coming out and being safe during that fair time. Shiprock Fair is coming up here next week, starting here, I believe, Friday. Jish'ee yahiigii'í t'éé na'óo íshį́į́ da'ádahołyą́ą́ dooleiił dóó kǫ́ǫ́ éiyá. Áájí shį́į́ dadnóosin dooleiił chó'éé éiyá shį́į́ hatháálnígíí áájí bił hiłhii'sa'ánilį́įł a'óo. And then, from what I understand, the Shiprock Fair, the Yeibichai ceremony was actually a study from the U.S. Department of Health and Human Services, the Indian Health Service, way back when there was a tuberculosis outbreak, and the Yeibichai ceremony and the sharing of the masks, there was a study done from the Indian Health Service in regards to that. And since Shiprock Fair was a place where a lot of people gathered, a study was conducted there and determined that a higher transmission rate of tuberculosis among Native American populations was as a result of a lot of ceremonial use as well of masks and traditional objects. So that was actually a study done to determine the rate of tuberculosis spread. But I'm sure you guys could look that up and find more information on that yourself. But that was the purpose of the Yeibichai and the Shiprock Fair coming together. And it's just been a tradition since. So well over 100 years that's been going on. And then after that, we have Tuba City in the middle of October. That really winds down our fair season. The fair in Tuba City also coincides with the fair in the Arizona State Fair as well. So wherever you're headed to, you know, you all be careful out there and be mindful of your surroundings. Alamo Indian Days also coming up. So we want to wish our relatives out in Alamo a wonderful, successful Alamo Indian Days as well. So that's also coming up out in Alamo, New Mexico. Nihik'éí ááji kéét'a hat'ínjí t'íistsosikaajishį́į́. Éí dó fair nilínígíí haashį́į́ tsago deilį́ nilį́ hoo iłhinaa iildah dó neenibaa na'ildeeł ááji léí t'íistsosikaadi. At'óó hóhdoohaaʼ shį́į́, hóhdoohaaʼ łóó dinóoł'įįł. Áádóó also come an update from the Insurance Services Department, the Safety Loss Control Program. If you're not paying attention to the weather, the weather has been indicating that there will be some heavy rainstorms, scattered rainstorms tomorrow and Saturday. So just be mindful of that. Be prepared. If you're going out wood hauling, if you're going out into the woods, if you're going out to go visit family on the reservation, just be mindful that there may be some inclement weather. There may be torrential downpour. There may be periods of heavy rain. And of course, that contributes to flash flooding. Never cross a flowing stream of water, no matter how small you think that stream is. You know, it doesn't take much water to make a vehicle move. So don't be that one statistic where you were crossing a stream of water and the water sweeps you away. So just be mindful of that as well, as the weather is getting cooler and calming down here for the winter season. Nihii máá nahosą́ shį́į́ náhoniiłk'áás, éí naakóó dahałtin nilį́ ahoo shį́į́ yas dóó chííl shį́į́ biniyé. Ahoo t'áá kéé yah nilínígíí néí niiłk'áás nilį́ ahoo. Akoo éí shį́į́ t'éí baa ahoo noosyn dooleeł. Update from the Insurance Services Department, which is one of the programs I oversee. Employee benefits, currently right now it is enrollment period for Navajo Nation employees. If you want to add additional family members to your benefits program, changing your beneficiaries, adding a newborn child, adding a dependent, this is enrollment time. So make sure you visit your employee benefits office. And it's also time to enroll for your Colonial Supplemental Life Insurance policies as well. And then take advantage of the employee benefits telehealth, Teladoc. Letters went out to employees, now all Navajo Nation employees and enterprises here the past week. So you should have received a little envelope from Teladoc providing you an option to participate in telemedicine, where you don't have to sit in a waiting room for hours on hours just to get seen, to be given a bottle of pain reliever. So make sure you take advantage of Teladoc as well. It's no charge to you as a tribal employee. It's all part of your employee benefits program. And just a reminder, your benefits expire on 12/31. So if you haven't used your prescription, your eyewear, your dental for the year, make sure you go ahead and make your appointment and visit your optometrist, order your new glasses, and those type of things for your benefits. Risk management program. This is your property and casualty insurance company for the Navajo Nation. Renewals are starting. Your FY 2026 underwriter exposure summaries for all you tribal employees who are listening online, who work for the programs, you are required to submit your underwriter exposure summary in exchange for your 30-day insurance cards. So this has been a practice of risk management for the past several years, where you're giving a 30-day window to provide all your documents, your underwriter exposure summary. We still get a lot of messages and complaints with our legislation, our legislators, that they had to shut down because there's no insurance, which is a misnomer and it's incorrect. So you technically have a 30-day buffer. So there's no reason to close Head Start. There's no reason to close senior centers. There's no reason not to take grandma and grandpa to the Northern Navajo Fair for Elder Fest. The only thing you're required to do is submit your underwriter exposure summary forms in exchange for your 30-day temporary cards. So that's also coming up right now. Auto insurance cards will be released either next week or on 10/1. Make sure you get your underwriter exposure summaries into the risk management program. And then moving on to the facility maintenance program, they are doing winterization here for tribal buildings within the Navajo Nation Capital, as well as Shiprock, Crownpoint, Chinle, and Tuba City. So we are limited on staff, but we are doing the best we can, doing rotational schedules and making sure that we are winterizing our facilities. Right now, HVAC units, some of the buildings are still running, so it may be cool, but we're gonna start shutting those off here within the next couple of weeks and then covering up the HVAC units to prevent, or the swamp coolers to prevent freezing and then draining the water lines. A big project for facility maintenance has been the Americans with Disabilities Act project, a grant-funded project from the Navajo Nation Council and the executive branch awarded a few years back. The main project is to assist or have government buildings comply with the American with Disabilities Act, which includes door handles, parking markers, walkways, level landing pads for vehicles with accessibility rights, door handles, of course, the restroom access, the guardrails, handrails, soap dispensers, those type of things. Our nation has been deficient in complying with a lot of those terms. So the Council of American with Disabilities Act, you know, or the American with Disabilities has recommended standards that we are trying to comply with. We do have a funded project. Overall, the project is about 80 to 85% complete. For the project overall, we have eight pending projects which have been yet to start. We have eight currently underway. So as far as agencies, the Western Agency ADA project has been complete. The Chinle Agency, Central Agency has been complete as well. The Fort Defiance Agency is about 95% complete. The Northern Navajo Shiprock Agency is about 90% complete, and Eastern is about 45% complete with the ADA projects. The goal for the remainder of the month is to complete Northern and Fort Defiance agencies, and then start with our satellite reservations, To'hajiilee, Alamo, and Ramah, and start those modifications on our government facilities there. There is some realized cost savings that will come up from the project. We have discussed some modifications with the Facility Maintenance Department and Honorable Delegate Dr. Andy Nez from Fort Defiance in regard to the beneficial use of some of those cost savings. So once we decide how much cost savings we exactly have, our plan is to work with the president and the legislators to reallocate that project and extend the project to include local chapter houses. So 110 chapters, if some need some facility upgrades, parking, striping, parking curbs, level walkways, you know, we're willing to help extend that project to our local chapters. So with that, all of you in attendance and listening and paying attention to Division of General Services update, I thank you. Again, you all have a wonderful day today, Thursday. Tomorrow is Friday. Fair season's kicking off next week in Shiprock. General Services will be on site on the fairgrounds under, of course, the president's hospitality tent there. If you're in the area, you're up in Shiprock, come by, introduce yourself to me and my staff, get to know who we are, what services we have, and of course, we have a lot of promotional items to provide, useful items to provide to all of our visitors up in Northern. We'll be participating with the fair as well. So we want to wish you guys a wonderful day and have a great Thursday afternoon. And we'll provide our next update here whenever time avails or we need to fill some space. So have a good day, everybody.